สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัยไลฟ์ครับสงครามยูเครนวันนี้เป็นวันที่26แล้วสถานการณ์เป็นภาคพื้นดินและภาคอากาศยังมีการต่อสู้กันรุนแรงขณะเดียวกันก็มีการพูดถึงว่าจะมีการเจรจาเพื่อหาทางลงหาทางที่จะกลับไปสู่การเสนอเงื่อนไขว่าจะอยู่ร่วมกันอย่างไรหรือไม่เมื่อเดือนที่แล้วผมสัมภาษณ์ท่านเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำประเทศไทยวันนี้ผมจะสัมภาษณ์ท่านอุปทูตยูเครนประจำประเทศไทยเพื่อจะได้ฟังความทุกด้านที่เราต้องการฟังวันนี้จะคุยกับท่านอุปทูตยูเครนประจำประเทศไทยครับมิสเตอร์อเล็กซานเดอร์ลิซักซึ่งมารับตำแหน่งนี้ใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็วันก่อนก็ได้แถลงข่าวกับสื่อมวลชนไทยวันนี้ผมเชิญมิสเตอร์ลิซักมาเพื่อที่จะมาอัปเดตสถานการณ์แล้วก็อยากจะฟังจริงๆครับว่านักการทูตของยูเครนประจำประเทศไทยมีความคิดอย่างไรต้องการเห็นบ้านเมืองของตัวเองเป็นอย่างไรบ้างครับ Good evening Mr. Alexander Lisak Good evening Thank you for joining me in this chat tonight Good evening สวัสดีครับสวัสดีครับThank you for this opportunity to be with in your channel to be with you today. Actually, unfortunately, our enemy continue committing military crimes in Ukraine. The Russian troops attack innocent people and civilian infrastructure. Just this night and morning, Russian military ships shelled the cities of Kiev, Odessa, Zhytomyr. Residential buildings, hospitals are destroyed and damaged. Civilians get killed and wounded almost every day. And just a quick fact: during the past 26 days, starting from the beginning of the Russia's military aggression, 115 Ukrainian children were killed. 115, huh? 115, yes, exactly. Anyway, we stay strong and we will win. โอเคผมจะแปลนะครับท่านอุปทูตลิซักของยูเครนบอกว่าสถานการณ์ในภาคสนามการสู้รบนั้นทหารรัสเซียก็ยังรุกแล้วก็โจมตีต่อเนื่องอย่างเช้าวันนี้ก็ยังโจมตีเมืองหลวงคือเคียฟแล้วก็โอเดสซาทางใต้และพลเรือนก็ยังถูกโจมตีบ้านเรือนก็ยังพังอยู่และตั้งแต่วันที่เริ่มปฏิบัติการวันนี้เป็นวันที่26นั้นมีเด็กเสียชีวิตแล้ว115คน115คนเด็กนะครับเยาวชนแต่ว่าตัวเลขทั้งหมดนี่เรายังไม่ทราบเดี๋ยวท่านอุปทูตคงจะบอกกับเรา Yes Mr. Lisa continue please Yes, and you may ask we are looking for peace and what are the Ukraine's condition for peace with Russia. I would say it's very simple. Just withdraw the military troops and respect our territorial integrity. ผมถามว่ามีเงื่อนไขสำคัญอะไรในการเจรจากับทางรัสเซียท่านอุปทูตยูเครนบอกว่าง่ายมากเลย2ข้อข้อแรกถอนทหารออกไปข้อที่2คือเคารพในบูรณภาพแห่งดินแดนก็คือว่าอย่ามายึดครองดินแดนของยูเครน2เงื่อนไขที่ยูเครนบอกว่าง่ายๆเนี่ยแต่ว่าแน่นอนรัสเซียก็คงไม่ได้มองว่ามันง่ายนะครับแต่คืนนี้เรามาฟังว่าวิธีคิดของฝั่งยูเครนก็เป็นยังไง But these two conditions are perhaps the most difficult for the Russian troops to withdraw and then to respect the territorial integrity. You think it is possible that an agreement could be reached? I think it's possible reached. And actually we need the international legally binding long-term guarantees of security. Such guarantees can be provided by the UN Security Council member states and Ukraine's neighbors. They need to be strong enough to prevent any further attempts of Russia to attack Ukraine. So we are open for negotiation, but we need legally binding. Legally binding. That is a very important phrase. Legally binding. ผมถามว่าแล้ว
เงื่อนไขที่ว่าเนี่ยจะทำยังไงจะให้มันเกิดขึ้นท่านอุปทูตลิซักบอกว่าต้องมีกลไกที่มีผลบังคับทางกฎหมายโดยมีองค์กรระหว่างประเทศมารับรองนั่นก็หมายถึงอาจจะเป็นคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติและเพื่อนบ้านของเราในที่นี้ก็จะหมายถึงรัสเซียด้วยและก็หมายถึงประเทศที่อยู่ทางตะวันตกด้วยและก็ท่านอุปทูตบอกว่ายูเครนพร้อมที่จะเจรจาพร้อมจะเจรจาเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้เลยครับ yes go on please you want legally binding international guarantees of your security perhaps involving UNSC and then your neighbors of course you mean Russia and perhaps your Western neighbors as well right Sure, Western neighbors as well. But, there's, as our president, Mr. Volodymyr Zelensky told, meaningful talks on peace and security for Ukraine are the only chance for Russia to reduce the damages from its own mistakes. Otherwise, Russia will face so huge losses that several generations will not be enough to rebound. But anyway, we are continuing. We pray for our security and for the negotiations to be successful. ท่านอุปทูตลิซักบอกว่าอ้างถึงประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนเองบอกว่าทางเดียวที่จะสงบศึกได้ก็คือการเจรจามิฉะนั้นเนี่ยความเสียหายทั้งหลายแหล่ที่เกิดขึ้นระหว่างสงครามนี้เนี่ยต้องใช้คนอีกหลายรุ่นเลยครับกว่าที่จะฟื้นฟูได้สำเร็จดังนั้นจึงเน้นว่าพร้อมที่จะเจรจาและจะต้องมีการนั่งลงพูดคุยกันจริงๆThe Russian side has mentioned neutrality. You have to be neutral and you have to be demilitarized. What do you understand by those two terms? What do you mean by neutral and demilitarized? I'd rather not comment on the conditions put forward by the Russian side during the negotiations. Okay. I'd rather face the Russian Federation faced with military defeats on the ground. And in this regard, the Russian side has taken now the more realistic stance in the talks. You think so? More realistic? Yes. And we call on all foreign governments to demand the Russian president that he immediately stop his war in Ukraine. Okay. We are open for negotiation, but we will not negotiate or trade our territorial integrity. Yeah, that is very important because I saw this morning in Mariupol where the Russian side gave a deadline of 5 a.m. to surrender, but your government said no, you're not going to negotiate a surrender and you will not compromise on territorial integrity. That is your stand, right? Yes, exactly. ที่สำคัญก็คือผมถามว่าไอ้คำว่าเป็นกลางหรือคำว่าปลอดทหารที่ทางรัสเซียเป็นเงื่อนไขในการเจรจาทางยูเครนเข้าใจตีความว่าอย่างไรท่านอุปทูตบอกว่าจะไม่พูดถึงเงื่อนไขของฝ่ายรัสเซียละแต่ว่าจะเน้นว่าทางยูเครนนั้นหนึ่งต้องรักษาไว้ซึ่งบูรณภาพแผ่นดินแดงแปลว่าต้องไม่เสียพื้นที่ไม่เสียดินแดนว่างั้นเถอะสองก็คือจะต้องเป็นข้อตกลงที่มีการรับรองถึงความมั่นคงของยูเครนในวันข้างหน้าด้วยเพราะไม่ฉะนั้นมันก็จะเกิดเรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นอีกแล้วก็ท่านอุปทูตบอกได้ว่าเมื่อทหารรัสเซียในภาคพื้นดินขณะนี้รู้สึกว่าจะไม่ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ฝ่ายยูเครนอ้างนะครับเมื่อไม่ประสบความสำเร็จทางเป้าหมายดูเหมือนว่าทางฝ่ายรัสเซียจะเวลาเจรจาพูดจากันขณะนี้เนี่ยยอมรับความจริงมากขึ้นคือพูดอะไรที่ดูเหมือนจะใกล้เคียงความเป็นไปได้มากขึ้นนี่พูดเหมือนกับว่ามีความหวังบ้างนะครับแต่ว่าแน่นอนมีอุปสรรคมากมายพอสมควรแล้วก็ยังต้องการให้รัฐบาลต่างประเทศทั้งหลายเนี่ยมาช่วยกันในการทำให้สงครามนี้สงบลงให้ได้Are you optimistic
Sure, we are optimistic. We should be optimistic, and we're calling everyone to be optimistic. And I would express my profound gratitude to the Thai people for their donations and support of Ukrainian people in need. We urge our people, Thai people, to continue sending their donation and humanitarian assistance to Ukraine. We are grateful to those Thai citizens who responded to the call to provide shelter and other support to the Ukrainians who forcibly stay in Thailand. We encourage them to continue such support by using our international web resources. ครับท่านอุปทูตเลยสึกบอกต้องขอบคุณคนไทยที่มีการบริจาคเงินช่วยเหลือขอบคุณรัฐบาลไทยที่มีจุดยืนที่สนับสนุนแล้วก็ต่อต้านการยึดครองหรือว่าสงครามครั้งนี้คุณลิซึกบอกว่าก็ขอให้อยากได้ความร่วมมือความช่วยเหลือความเข้าใจอย่างนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆThe number of people of Ukrainians who have left the country to nearby countries, to neighbors, and those who are displaced locally, I see the number from the UN. It's about 3.3 million people already who have fled the country, and about 6.5 million locally displaced in the country as well. What have you heard about the number of people who are left homeless now, who have fled the country? Yes, you know, the figures are right, and those people looking shelter in other countries, in Europe and in Thailand as well. Now we have more than 3,000 Ukrainians staying in Thailand without the possibility. 3,000. ตอนนี้มีชาวยูเครน 3,000 คนที่ติดอยู่ในประเทศไทยขณะนี้ So what do you do with them, the 3,000 Ukrainians stuck in Thailand now? We provide any help and assistance that we can. We have developed the website for people who are looking for the accommodation in Thailand. We have asked the Immigration Bureau of Thailand to extend the period of stays of this person in Thailand. We continue to support them with our information and with our advices how to stay in Thailand and how to abide to the rules of the Kingdom of Thailand. ท่านอุปทูตบอกว่าตอนนี้มีคนยูเครนติดอยู่ในประเทศไทยประมาณ 3,000 คนก็ช่วยเหลือทั้งให้ข้อมูลผ่านเว็บไซต์แล้วก็ขอให้ทางฝ่ายตรวจคนเข้าเมืองของเราเนี่ยขยายเวลาให้คนเหล่านี้อยู่ต่อไปได้ What about their financial assistance? They cannot go back. They need to work. They have no income. Are they seeking your financial assistance? Yes, to be honest, they're asking us about financial assistance, but at the moment we cannot provide that kind of assistance to all really need that. But we are asking people for donations, and we are finding another persons who businessmen who can help the persons in need in this situation. So we are trying to attract people to help those others in need. สิผมถามว่าจาก 3,000 คนนี้คงมีคนจำนวนไม่น้อยแหละที่ต้องการความช่วยเหลือทางการเงินด้วยเพราะว่ามาติดอยู่โดยไม่ได้เตรียมการตั้งใจว่าจะมาอยู่นานขนาดนี้ในกบฏชัยก็มีจำนวนไม่น้อยแหละที่ต้องการความช่วยเหลือทางการเงินซึ่งขณะนี้สถานทูตก็ไม่สามารถจะช่วยทางการเงินได้ทุกคนก็เลยขอการบริจาคบ้างขอให้ผู้ที่เป็นนักธุรกิจเนี่ยที่พอจะช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยกันเป็นผมคิดว่าก็น่าเห็นใจพอสมควรนะครับที่ช่วยกันเป็นรายๆไปกระมังครับ Have you been in touch with the Thai Foreign Ministry? What have you told the Thai Foreign Ministry? Sure, we have made several
official appeals to the and verbal notes to the Ministry of Foreign Affairs, and they do provide us all the assistance in coordinating the issues concerning the state of Ukraine. ครับผมถามว่าตอนทูตนี่ติดต่อกับกระทรวงต่างประเทศเราหรือไม่ท่านอุปทูตก็บอกว่าติดต่อครับติดต่ออยู่ตลอดเวลาแล้วก็หลายรอบแล้วที่ได้แจ้งแล้วก็ได้ขอให้ได้แจ้งกับทางกระทรวงต่างประเทศไทยว่า the Kingdom of Thailand. ครับข่าวคราวจากยูเครนนั้นเป็นอะไรอย่างไรบ้าง I also understand that most Thais who were living or working in Ukraine have been evacuated and have arrived back in Thailand. You know about that too, right? Yes, exactly. ก็คนไทยก็ส่วนใหญ่ก็อพยพกลับมาเรียบร้อยแล้ว So your embassy here is welcoming donations and help and support, right? How can people help you? As I mentioned already, the people that can help us with donations, with providing humanitarian aid, like some medical supplies, like the like donations, and actually people are continuing to support Ukraine. Okay. We see that people really have a very good Thai people have a very good stance to Ukraine, and we are really thankful for that. บอกว่าเนี่ยขอบคุณคนไทยที่มีเมตตาแล้วก็มีความช่วยเหลือทั้งเงินแง่บริจาคด้วยทั้งแง่ความช่วยเหลือด้านต่างๆด้วย You yourself, Mr. Lesak, you just came to transfer to Thailand very recently, right? Where were you before? And what happened when the war broke out? Where were you? Last month. Where? Thank you. Thank you for this question. Actually, I'm staying in Thailand I've been staying in Thailand from 2017. So almost 5 years. But recently, I was appointed at the charge d'affaires. So it's not the first month and not the first year. I see. I stay in Thailand. Oh, you have been with the embassy in Thailand or not? Before 2017, you have been to Thailand, right? Since then. Since 2017, I've been here in Thailand. And you were just promoted to become charge d'affaires during the past week. Yes, exactly. So you're quite familiar with Thailand. You know Thailand quite well. I wouldn't say so that I know Thailand very well, but I've got some experience, and this experience was excellent. I see. Before Thailand, where were you posted? Actually, I had some posts in Ministry of Foreign Affairs of Ukraine. Okay. And I worked in some countries outside of Ukraine as well. I see. Where is your home in Ukraine? Where were you born in Ukraine? Yes, actually, my home is Kiev. Kiev, okay. Yes, and I stay with my family in Kiev. By the way, my family will come to Thailand soon. I'm planning to see them in few days. How can they leave Kiev under such circumstances? Kiev is still under attack. How can they leave Kiev? Exactly. They stayed there during the first days of the war, but now they are on their way to Thailand. Oh, so they left Kiev before and then they were somewhere else and to fly to Thailand, right? Yeah, they left Kiev for the moment, but they been there for first 10 days of the war. Oh, I see. Or even 15 days of the war.
Yes. I see from the news that many major cities, Kiev, Kharkiv, Mariupol, have been bombed. And then, half of the cities are in ruins. Most of the major buildings have been destroyed. When you look at all those pictures, how do you feel about your country? I feel anxious. I feel so deep sad. I cannot render to you. Actually, it's like a horror film. Yeah. I wouldn't describe it in other words. Yeah, I know. I can understand how you feel. ผมถามว่าท่านอุปทูตเนี่ยเห็นครับว่าเพิ่งรับตำแหน่งเป็นรักษาการทูตเนี่ยเร็วๆนี้บอกใช่แต่ว่าจริงๆได้มาประจำอยู่ในเมืองไทย5 ปีแล้วและเพิ่งได้รับเลื่อนตำแหน่งให้มาเป็นรักษาการเอกอัครทูตเมื่อไม่กี่วันหรือว่าต้นเดือนนี้เองดังนั้นก็คุ้นเคยกับประเทศไทยพอสมควรถามว่าบ้านของท่านอุปทูตที่ยูเครนอยู่ที่ไหนบอกว่าเคียฟเลยเมืองหลวงเลยแล้วก็เนี่ยญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยู่เคียฟก็กำลังเพิ่งเดินทางออกมาจากเคียฟแล้วก็จะมากรุงเทพด้วยผมก็ถามว่าดูข่าวแล้วเห็นภาพระเบิดถล่มทลายเมืองใหญ่ๆนี่กลายเป็นจุนไปเลยพังพินาศไปหมดเลยคิดยังไงหน้าตาก็ไม่ดีเลยครับบอกว่ามันเหมือนกับดูหนังหฤโหดหนังที่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้สีหน้าก็ลำบากมาก It would take a long time to rebuild your country. I can see that. We will put all our efforts with help of the international community. Yes. For our country to be rebuilt as soon as possible. Yeah. Your generation didn't experience World War II, but Ukraine also suffered very badly during World War II. But your generation never thought there would be a World War III or a war in your country, right? Unfortunately, yes. And we didn't expect these events, but we stay strong and we will win. You will win. Yes, you have to stay strong. บอกว่าเนี่ยในรุ่นของท่านอุปทูตเนี่ยไม่ได้พบกับสงครามโลกครั้งที่2หรอกเพราะสงครามโลกที่2เนี่ยยูเครนก็เจอศึกหนักมากแต่ว่ารุ่นนี้ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีสงครามเกิดขึ้นในบ้านตัวเองแล้วมันก็เกิดจริงท่านอุปทูตก็บอกว่าใช่แต่เราต้องเข้มแข็งและเราต้องชนะในที่สุด You are a diplomat. You must always be confident that there is a diplomatic out of the situation, right? Yes, we are confident. ผมบอกท่านเป็นนักการทูตเนี่ยท่านต้องมีความมั่นใจว่าการทูตมันต้องมีทางออกสำหรับวิกฤตเช่นนี้ท่านอุปทูตบอกใช่เรามั่นใจ So I wish you the best for you and your country. I've been following the news very closely, and I'm sure Thai people will support a peaceful solution to this situation. And I wish you to stay strong and then to remain hopeful. Thank you very much for your kind wishes. We are with you. I hope they will come true. Yes. Okay. I hope you'll meet in better circumstances next time and we can talk again about this situation and we will try to explain the situation to the Thai people because the Thai people are following the news very closely and I wish to be able to give them all sides of the information, the truth, the facts, so that the Thai people can follow the news objectively and constructively. Thank you, Mr. Laisak. I hope to talk to you again. Thank you. สวัสดีครับ